Khawm lo pawl ta rak sawm uhla tu, ka um ding tu May thla le June cu hinah ka um ding, July thla lawng Australia ka tlawng ding, thla khat deuh thaw lai ka rei ding ih, cunah Bible studies, cun, sermon kha ka um sung kha cu caan tam deuh kha mino pawl in pe thei ko ding ih, cucu, rak sawm uhla Pathian thu thuk sinsin hnget zet kan ciah awk theinak dingah hmun hrekkhat cuti nazi 20 leng lo hi weekend sungah Pathian thu ka zir. Sun nai 4, zanlam nai 2 sung, nai 6 ti vek lai. Cumi man cu, kan khop lo ti si. Pathian thu ah kan hi kan zir lo. Kan kawhhran hi tu tampi, hitawk Pathian thu kan zirmi a mal tuk lai. Tam sinsin kan zir ding ka lo sawm duh. Na ra lo pawl rak sawm uhla. Cun tuikum sungah thla in camsak dingah khan ka duhmi cu tui, kan kawhhran sungah thla nan rak cam nasa, cun May thla sungah kan program neihmi cu, BM meeting kha ni 24 si ding hinah minung 200 hrawng a suak ding. Kanmah kawhhran ih mikhual ding si nain biakinn kan fate tuk ruangah FEBC biakinn kha kan dil ih anmah in siang ih cunah cun, mi ah kan meeting nak si ding ih khawmnak inn hi tlawng maw kan hmang ding, khitaw biakinn maw kan hmang ding. A tlawng kha cu remcang lo, hall kan hmang ding maw, biakinn kan hmang ding cu a si. Cun, July thla kha Australia, Adelaide le Brisbane, feh ding ka si, cumi cu crusade le mino training thawn si ding. Cuihsin, October thla cem lam kha India ram ah Delhi, hi si ra tlan ding hrekkhat si, Delhi le, Mizoram, Aizawl kha cu, Aizawl ih Laimi kawhhran kanmah Falam ṭong hmang kawhhran pali maw panga si maw si, cumi combine zat kha cun crusade tuah an tum ih cumi ah khan keimah kha in beisei, cumi hrang si thla in camsak ve ding ka lo sawm duh. Cun kan biakinn hrang khal kha thu cu feh rero lai, hitawk lamah, sak sunzom dingin cucu, si thla in a stand kan cem a ṭul. Cunah Pathian ih khuakhannak lamhruainak cun tu hi ṭhal a si, biakinn hi ceimawi ding kha tui kan, mino chairman tla run than zo ih nanmah mino pawl si ṭuanvo neitu nu le pa tla cu hna an ṭuan ih a bang ih maw? Nannih holiday tla suak ding ih tu June cun nan awl caan nan cak cu nannih cu nan bang reh mai, minute 15 sung nan colh le maw? Kei tla ka no lai ka bang har a reh mai. Na caan kan pek ding ih a mawi zet thiangfai hnawm pakhat te hman hmu ding um lo, thiangfai zet ten maw kan tuah ding kha, kha kanmah mino pawl ṭuanvo si tikah ka lo sawm bet duh. Cun tuizan ah, kan ruahkhawm ding, Pathian thu kan ruahkhawm ka duhmi cu ih hlawhtlinnak timi kan zoh ding ih a ciang hlawhtlinnak hi guarantee success life, nan nunnak ah amah khan in hlawhtling, a hlawhtling bik, kan nunnak hlawhtling bik si ti amah khan ciami, a ṭiat ciami Pathian ih lamzin a lo hruainak cumi kha tuizan ah ruahkhawm ding ka duh. Mino lai nan si ve, hlawhtlin duh lo nan um lo ding tiah. Tunu kum 10, kum 20 ahcun tui high school tlawng ka hman, tunu kum 10 high school tlawng nan kai nawn lo ding. College thleng nan um ding, hrekkhat cu nupi fate thawn naute cawi tla nan um zo ding. Hrekkhat cu, a sia bik tla nan um ding cu ka zum. Cumi ah, tunu kum 10, kum 20 ahcun tui, cozah bomnak dil ih ri office ih food stamp zungah zohman hmuh ding kha nan um ding ka zum lo. Nanmah te todol thil ih nan hnaṭuannak kha hlawhman ṭha te a umnak khuaram ah tung dingtu mi zohṭhim tlak nun hlawhtling, leitlun nundan kha sisehla midang ih hnenah ziangtin ha kan innsang kan buai ih in rak theihpi hnik uh, tiah mitthli tla rero si loin nanmah sawn kha innsang buaitu pawl zirh theitu nan si ding kha, cumi hlawhtlingtu pitling nunnak nan nei ding kha a si. Cumi cu ka lo ca duhmi si. Nan tlawngkainak a si, hnaṭuannak a si, einhawlnak a si, nan innsungsang a si, zohṭhim tlak a hlawhtlingmi leitlun vanram, heaven on earth, cumi nan nei thei ding kha lamzin Pathian ih in ret sak ciami kan thlun le cumi lawnglawng a si. Leitlun biaknak men kha diriam lo, Pathian ih a lo hruai dan lamzin Pathian thutak sungah kan nun ding kha lo ca duhmi si. Amen. Cunah cun kan ram ah tam tuk zoh hnik uh. Khrihfa kan um ih, Khrihfa kan si nain u le nau sung khat hman be aw thei lo ti vek, nupi le pasal ah innsungsang ah hell ram vek, to ringring, to ringring, alu tung maw kan na ding, phel kan na ding khal ih to ringring maw? Kanmah rori kha kan rak tonmi a si. Leitlun biaknak sakhua nakin Khrihfa zumtu kan si hnu khalah kan pianthar hnu hmanah Pathian thutak hi a theih zumnak lawng in kan rak ret ih, zum lawng si lo, a tak ih nitin te kan nunpi lo ruangah Pathian thu cu dampi kan innsungsang kan nunpi in kan lak nunnak kan ruahdan kan rak nun ruangah harsatnak nan men lo kan rak tong. Cumi kan tonmi hmuahhmuah khal kha nan ton lai dingmi tong lo ding ih lo zirh theitu ding Pathian ih hmanrua ṭha Pathian rak cantermi si. Keimah nunnak kha tam tuk harsatnak ka rak tonmi hi ka nauhak lai ah India ka um lai ka ti ṭheumi cu kum 30 ka kim, kum 25 ka kim ka ti hrawng ah ka ei zat hi ka eimi si hmuahhmuah hi ka phor thei lo ding ka ti. Bawmpi sungah ret sehla ka phor thei lo i, si ka ei tam tuk. India ka um lai maw? Kum 3 sung Baibal tlawng ka kai tla, si ei lo ka um lo caan um lo. Rawl tla hi ti, ziang ka pum a na, hramlak kan um na, ka pum natnak nei, kai leng, na kai leng a na an ti, na pum a na an ti, siung ka fei, voikhat tla cu ka thi ding rori in pawk i siung ka thleng. A natnak ka tam tuk ka tuar. Ka si ei mi hi a tam tuk tikah, keimah kum zat zong keimah zat si ei um lo ding ka ti ṭheu. Cutluk i rak na mi ka si. Pathian i kawhnak ka rak tlansan tikah, a tawpnak kha har tuk. A na tuk, kirsalnak har tuk, a hla tuk fawn. Culah cun nan no lai sin Pathian i a lo hmuhnak lamzin nan thlun a si ahcun, khai ka tonmi harsatnak nan ton ṭul lo. Jonah i tonmi ngapi pum sung nan thlen ṭul lo maw? Culah cun ti tlangpar ngapi kherkher um lo ding a si nain thawthaw thei nawn lo khop in cangkhit vekin nunnak lamzin kha Pathian in nan tlan sehla cumi cu kan lamzin si, kan tawpnak si tikah kirsal har tuk. Culah Pathian hmai, Pathian lo zirhmi lamzin nan thlun si ahcun success guarantee amah khan ciam a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Number one, cumi dingah cun ziang a ṭul ti le cu, zumtu nunnak ah cun a hmaisabik ah dan hmuahhmuah lakah dan ziang tumpi ka ti le, na Pathian cu na thinlung zate, na cahnak zate, na ruahnak zate, na nunnak zate duhdawt aw ti. Luk bung 10 cang 27nak ah, Luk bung 10 cang 20, Pathian kha number one. Top, keep God priority number one. Na life, na nunnak ah number five, second si thei lo. Pakhatnak na ret dingah hlawhtlinnak na duh a si, pakhatnak ret aw. Amen? Amen. Na nunnak thupi bik. Pathian biak kha na man lawngah biak ding si lo. Thlacam kha na man lawngah le na paih lawngah biak ding si lo. Number one, na nunnak thupi bik na ret ding kha thupi. Cumi ka lo cah si mino pawl. Tuihsin nan no lai sin Pathian number one nan ret si ahcun ziangtik lai kha thil na tuah dingah a ṭha maw ṭha lo nan ruat dingah Pathian duhmi si maw? Pathian duhmi si maw? Pathian i fialmi si maw? Pathian ralmi si maw? Cumi nan si, nan nunnak amah khan nan guarantee, nan future, nan hmailam thil cu amah khan si. Cutikah Pathian nan duh bik ahcun nan lungawi ringring ding. Cun mi lungawi lo nan hmuh si len Pathian nak duh sawnmi nei tinak si. Nan zum maw? Ziang ti le, an duhmi ngah lo ruang lungawi lo si lo. An duhmi ngah tam tuk ruang lungawi lo nan hmu dah? Ti la, ka duhmi ka ngah tam tuk i ka lungawi lo ti maw? No. An duhmi ngah lo ruang lungawi lo si. Lungawi lo maw? Cumi cu an duhmi cu ziang si ti le, Pathian nak duh sawnmi nei ruang a si. Fala pawl tla khi ti an duh bikmi tlangval ngah tikah an lungawi mermer ringring si lo. Midang ngah ve nan beisei maw? Beisei maw? Fala pawl nan thei ko cu tiah. Nan ci nu takte cun, ha, ka lo duh tuk. Nangmah rori si ka lo duh mi, na tlangval duh mi ten. Nangmah bak le ka duh mi ka nei nawn lo ti cun hi na 18 lang ring si tiah. Midang um le um lo kha poi ti lo, lei thil ah thil lang pun. Cun Laimi man in duh mi thawi kai phar le kan ti. A harsa ziangtluk ei ding kan ngei lo kha si, kan duhdawt bikmi thawi kan um tlang ti a nuam bik ti si. Mi Laimi cia, nature tabawan. Pathian na duh bik si, Pathian um tlang kha nuam na ti bik ding. Amen? Amen. Cumi si cun ahcun na lungawi ringring ding, Pathian na duh bik a si, Pathian thawi nan um tlang tiah, na ṭuan ka nei ma nei lo, tangka ka nei ma nei lo, iPhone ka nei ma nei lo tiah na piah dah lo ding, leitlun ah ziangmi na lo ti timi na buai nawn lo ding. Tlangval pakhat te na duh bikmi na lo duh tikah cun tlangval dang pawl na hmel si ti maw ti le, bye bye, na ti ding si lo. I don't care. Nan care lo, midang pawl in lo duh lo kha. Leitlun lo duh lo cu Pathian na duh bik, Pathian na nei zo ti si cun. Oh, leitlun ah na lungawinak famkim, leitlun vanram cu cumi si hram khat nak. Na thinlung zate Pathian na duhdawt si cun, na thinlung Pathian nak in, cunak lo caan in, Falai tlangval nan si lai, mino te nan si, tuyan mino khawm si maw? Falai tlangval nan duhmi tla Pathian nak nan duh sawnmi paoh cu nan nunnak harsatnak lo petu an cang lo. Fimkhur. Billy Graham ziang a ti, kei le ka nupi karlak ah Jesuh um, ka nupi number one si lo, number two si. A nupi khalan ka nunnak Billy Graham ka pasal hi number one si, number two si, Jesuh number one si. Jesuh nak nan duhmi paoh nan nunnak thur dah cang. Minung tampi cu biaknak lam ah mi fel si an duh tuk cu tiah, kawhhran upa, nubu, mino, mi fel si an duh tuk i ti, an fel thei lo le an thin a beidong cu. Khawm tan paih hna, ai, kei cu mi lak i khawm kha ka ning a zak, ka fel lo. Jesuh na fel le khawm aw ti maw? Ti lo. So, Jesuh a dingfelnak kha ring in nung aw ti. Nitin te na nun Pathian hmai na khawm na thla na cam tikah ka fel ruang, thla ka cam ruang, ka zuk in lo, ka follow ruang si lo. Jesuh Khrih dingnak kha nitin te na nung, Pathian na duh bik ra si nitin na lungawi. Cun leitlun biaknak hi minung felnak lam i Pathian an hawl tikah an fel thei lo le an beidong ṭheu. Pathian na duh bik ahcun na fel lo ti na thei tam deuh deuh si le na lungawi deuh deuh ding. Oh, hi tluk in mi fel lo hi, ka nu le ka pa hman in kawk ring mi fel lo ti zong Bawipa, mi fel famkim ah Jesuh Khrih i pom ruang ka lungawi tuk a ti na ti ring si lo. Lo kawk mi in lo duh lo le. Mi tlangval, fala tlangval lo duh lo le. Fala pawl duh lo le. Bawipa Jesuh Khrih nang cun i duh ka lungawi nan ti thei. Amen. Amen. Cumi nunnak sun Pathian a lo duh bik mi nan sinak kha. Ziang ti Hebru bung 13 cang 5 ah, "I will never leave you," ti. Leitlun in lo tlansan ka si, kei in ka lo tlan dah lo. Nu in a naute a fawh lai khi a theihngilh thei maw si? Laimi a cuvek an um dah lo maw? Mirang pawl cun tlan men thei. Leitlun miphun dang pawl maw? An duh lo pi naute vek an nei. Nupi pasal nei lo naute vek an nei ruang. Laimi leitlun nu tabau ah nature ihsin nu naute fawn cawh lah an theihngilh thei lo. Lo an feh hmanah ti, inn an tlung ding khan hngakhlap ding, naute hmaisabik thil dang ding hmanah an fate an thinlung sungah an fate zir mitthlam lang thei lo. Keimah tak mi ka mang mi cu ka fa hi Moses hi ka um lo i suak si. Jeannie hi suak i cu sin Moses suah hlan ah i tawk ka ra. Moses hmuh ka cak tuk a suak ti ti. Nauhak te can te ka hmuh le ka thin ah ka fate lo ka mitthlam an um ring ka tlawng kai nak tiang pa si ti. Pacang zo tlawng ka kai. Kum 2 sung ka hmu lo cu. Cu hnu nawn an ra kum 2 nawn. Khawna ka nauhak te ka hmuh le cu ka fate rori khin ka ruat ka zoh thlun vivo ṭheu cu tin ka um. Pathian in cutluk a lo duhdawt. Na vahnak i va lo zoh ringring. Lo theihngilh dah lo. Nu in a fate theihngilhnak lo theihngilh dah lo. Ka lo tlansan dah lo ding, ka lo theihngilh dah lo ding. Cumi Pathian na nei tikah cun tlawng na kainak, mi lakah hna na ṭuannak ah na riahsiat na lungawi caan a si. Pathian na hnen um ti na theih. Bawipa, ka lungawi tuk aw. Ka duhdawtmi mi minung pawl hmanh in i duhdawt thei lo caan ah nang cu i duhdawt ti ka thei lo, na lungawi tuk. Na lungawi ringring ding, thazaang thar ring. Amen? Amen. Hlawhtlinnak si. Thanau ding Satan cun lo tuah lo ding. Khe nang cu misual, miṭhalo na si, mi santlai lo na si, cumi tla na tuah thei lo, cumi tla na nei lo, cumi tla na ti thei lo. Negative hlir Satan cun na thluak sungah beidong thanau ding lo tuah ṭhen. Mirang ram ah mi na bang lo, ca na thiam lo, cumi na si timi. Cumi lai Bawipa Pathian duhdawtnak na sungah thar ringring tiah Pathian i duh bik, na duh bik tiah cun leitlun pumpuluk hi tlansan kha leitlun pum i nei lo, Bawipa ka nei zo ka lungawi na ding. Amen? Amen. Number one, success hlawhtlinnak dingah a thupi bik cun nan nunnak Jesuh kha Pathian hmaisabik a ret dah lo. Pathian hmaisabik nan ret si cun ziangtik hmanah ziang hmanh in a lo tham thei lo. Na lungawinak ziang hmanh lo sisuak thei lo. Number two, pahnihnak ziang si le, ziangkim nan tuahnak ah, First Corinthians, Korin kuat khat bung 10 cang 35 ah, ziangkim nan tuahnak, nan ei nan in ah ziangkim nan tuahnak, Pathian min sunlawinak lawng ah tuah ding. For the glory of God, do everything for the glory of God. When you eat or you drink, nan ka sungah nan inmi siseh, nan tuahmi pohpoh Pathian min sunlawinak tuah siseh. Amen? Amen. Cun ahcun nan kai nan eimi hmuahhmuah tla hi mi hrekkhat in zu in a ṭha poi lo ti, khaini ei a poi, poi lo, sara ei, kuak fawh poi lo, poi lo ti tla lo rero ding. Pathian min a sunglawi si le, khaini tla cuai thum lai ei mi awk ni khat. Buri khat si lo. Taksa hi cu Pathian i temple, body kha Pathian thlarau umnak si. Cumi cu Pathian ziang ti, hi taksa siatsuahtu cu ka siatsuah ve ning a ti. Thlarau Thianghlim umnak si tawk nan taksa hi, cun ahcun taksa hrang ṭha lomi pohpoh cu tu nicotine, khai sara maw si maw, tobacco maw ma ti, tobacco. Tobacco. Ka le ma. Akha, nicotine ummi pohpoh kha nan taksa nan ei si len. A tlangpi America ram ah kum 3 an nung tawi in ti, average in maw, nicotine hmang pawl in. Cun tangka khal a cem, life insurance, health insurance nan lei le a tampi a khung cuang. Cuvek cun nicotine hmang nan hman si len, cun zu tivek rit thei nan in si len, nan tangka cem tu nan taksa hrangah ṭha lomi nan tuahmi pohpoh nan ei tikah. Pathian hi temple umnak si tikah a thianghlim bik, a ṭha bik kan rel ding si lo maw, maw bik in. Cun ziangkim kan umnak culture context sung khal Pathian min sunlawinak kan tuah ding si. Cusin nan mit in nan zohmi, nan thammi, nan caan hmuahhmuah khal kha nan umnak, nan rualpi pawl kom khal kha Pathian min sunlawinak, Pathian lo duhtirtu lawng kha nan kom ding si. Cumi cu nan nunnak ah ziangkim nan tuahmi ah Pathian min sunlawinak nan tuah ding. Nangmah ih min sunlawinak si loin Pathian min sunlawinak. Cun ah midang pawl ziangkim hi Pathian min sunlawinak um tin na iksiknak tla nan nei lo ding. Pathian min sunlawinak kha na duh si le mino pawl nan tuak le anih lawnglawng hla sak ti vek kha nan nei lo ding si lo. Anih lawnglawng thu sim, anih lawnglawng ti vek, anih lawng si lo. Pathian min, as long as God is glorified, I'm happy. Si lo maw? Zo in hminṭhatnak an ngah si lo, hi tawk kohhran sungah minung hminṭhatnak kan hawl lo, Pathian hminṭhatnak lawng si. Cun ahcun Pathian a min a sunglawi paoh ahcun kan lungawi ding si lo maw? Amen. Kan innsungsang khal ah si la, kan har caan hmanah, kan mitthli tlak hmanah Bawipa min sunlawinak si cun Bawipa na min sunlawinak sin ka lungawi ti kan ti thei ding a si. Cun ah cun voi tampi kan thei ding cu harsatnak tlai Pathian min sunlawinak a si ahcun lungawi thei ding kan neinak ding a thupi. Cun ah cun kan nunnak ah voi tampi cu midang hrangah Pathian lo hmang ding, mitthli tla tampi hnultu dingah Pathian lo hmang lai ding maw? Pathian i rundammi pawl kanmah hrangah si lo. Cun ah tui nan ton reromi harsatnak voi tampi dik lo zet nan parah mi nan lo tuah caan kha si la, dik lo zet i mi an nautatmi pawl kha Jesuh nei lotu pawl cu an thih phah hau kho. Thanau beidong maw? Kha pawl mitthli hnultu dingah nan mitthli tla hmaisa ding si lo. Cutikah midang mitthli hnultu dingah si. Job kha zoh hnik uh, Job kha amah a fate hmuahhmuah a thi tiah a rak hmuahhmuah lo thluh. Ziangahtile minung tampi khavek pawl kha Pathian nei lo an thi ding ruangah khan cumi pawl thazaang petu dingah Job i nunnak kha a nunnak rori in a titsa tuah Job cabu kha nganmi a si. Cuvek nanmah kha nau, mino te nan si lai, harsatnak nan tampi nan tonmi kha minung tampi thluasuah petu ding Pathian hmanrua nan sinak ding Pathian lo timtuahnak men a si. Amen? Amen. Cun nan ruahnak sung khal kha Pathian, na ruahnak sungah khan na check ringring ṭulmi cu, ka ruahnak hin Pathian min sunlawinak a si maw ti nan zoh ringring ṭul, nan thluak sung ziang timi. Philippian bung 4 cang 8-nak sungah khan a ṭhami, a thianghlimmi lawng, sunlawi tlak simi, porh tlak simi lawng nan thinlung sungah ruat uh ti. Nan ei, nan in lawng si lo, nan ruahmi khal kha a sunglawi thianghlimmi lawng nan ruat ṭul. Voi tampi nan khuaruahnak sungah riahsiatnak nan ruat ṭheu maw? Minung hi tabawa ya nan thluak hi ti, a sialam ruat a hmangtu kan thluak si. Kan suah ke sin. Ya ti a tlusia zomi nature tabawa kan nei ruangah. Ya ti le, Genesis bung 6 cang 5-nak ah milai khuaruahnak cu ya ti lai kha an sikku in inclination kha a sual run a ten nung tuk Pathian nih a zoh tikah. Cumi kha nanmah nan theih fiang i ka ruahnak kha a thianghlim lomi ti nan thih tir i ruahnak thianghlimmi kha nan lak. Cumi nan ruahnak cu nan neh thei lo si len maw? Keimah tla ka neh thei lo, voi tampi a kum tel thla ka cam. Ka ruahnak cu ka duh lomi ka ruat ringring ṭheu cu. Cumi tikah Bible hi nan siar si le cumi nan neh ding. Pathian thu nan neh thluh. Awn in siar ṭheu lo maw? Awn in Bible hi nan siar ding, nan ruahnak kha nan neh thei ding. Nan thluak sungah ziang ti nan neh ṭul. Nan thluak sung nan neh thei lai nan lo. Nanmah le nanmah nan uk thei lo. Pathian min sunlawinak lawng kha nan ruahnak sung ding. Cun thil cakmi, duhmi pawl kha, huatmi, duh lomi, ikfiknak, beidonnak pawl nan thluak sung um si len Pathian thu kha ringpi tla siar aw. Cule tulai tla cu iPhone sungah, iPhone nan nei kha, mobile device sungah cun a awn ta siar thei tiah nan kai nan ṭong suak si le nan thluak nan ruahmi nan kai ṭong suakmi a neh ring cu aw ti maw? Cumi kha practice ring aw la. Nan nunnak thawi pehtlaimi hmuah, nan caan nan hman dan, nan tangka hman dan, nan taksa pen nan hman dan, nan mit nan zoh, nan hna nan theihmi, nan ṭongmi hmuahhmuah, nanmah thawi a pehtlaimi hmuahhmuah kha Pathian min sunlawinak lawng siseh. Amen? Amen. Cumi success guarantee, success hrangah nan awmi hmuh pitlinnak dingah hlawhtlinnak nan duh si le, number 2 principle, Pathian thu in zirhmi si. Pathumnak ahcun, do everything as doing for the Lord. Ziangkim nan tuahmi kha milai kan rian ti loin Pathian hrangah ka tuah a si tiah ruat uh. Colossian bung 3 cang 23-nak ah, ziangkim nan tuahnak ah, ca nan zirnak ah, music nan practice nak ah, company hna nan ṭuannak ah, innsungsang nu le pa nan biak tikah, innsungsang nan biak maw, nan taksa nan thianhlimnak maw, Pathian min, Pathian ka rian si tiah nan ruat, nan ṭuanmi maw maw? Voi tampi leitlun biaknak sakhuanak in zirh sualmi ziang si le, hi biakinn pulpit par ziang kan tuah, biak sung ziang kan tuah timi Pathian biak kan ruat aw. Biaknak taktak a thianghlimmi ziang ti, ko Rom bung 12-nak ah, nan ruang pumpi kha a thianghlimmi raithawinak vekin Pathian in a pek uh ti si lo maw? Cucu, nai zarhkhat ah nai 24 a si lo, biakinn sung rak si lo, nai 24 ni khat ah zarhkhat ni sarih sung, all the time, ziang tlai caan nan ruang pumpi kha Pathian hnenah raithawinak vek pe uh ti. Cumi cu nan nunnak kha, nan tuahmi ziangkim kha, nan um hrimhrim, nan nun hrimhrim Pathian min sunlawinak hrangah Pathian ka rian si ti ruahnak thinlung put thawn nan nei ding. Cumi nan tuah ding a ziang ti thil sual nan tuah dah lo ding pi tiah. Ruk tla nan ru thei lo ding. Pathian hrangah ruk ka ru ti thei maw? No. Thei maw? Kan kawhhran te ruk ruk ṭul maw? Ṭul lo, cu pan per ṭul maw? America ram kawhhran cu maw Indiana hin, hlan lai deuh si rei thlang, kum 10 deuh lai rei thlang. Kawhhran pakhat i ziang ti nan tuah ti le, an member pawl kha food stamp an siap ciamco. Thupan an per i, a lem in. Tampi nan siau, kan kawhhran member tlai food stamp ngah lo pawl kha siau thluh sila. Buhfai zat thla, thla dah bag 10, bag 20, bag 100 la kan ngah ding si tiau. Minung kan bag khat kan ngah le kha kha an zuar kha tin rawngbawlnak an hmang an ti kawhhran hrang. A co an kai, an kawhhran si, an buai cia an suai mun tampi kuan sa. Min sun a bawlhlawhmi maw? Ruk ruk ṭul maw cu kawhhran cu ve? Pathian min a sunglawi maw? Sunglawi lo, Pathian hrang an tuahmi si maw? Si lo, anmah i duhnak si, cun ah cun Pathian hrangah ziangkim na tuah si le, company hna na ṭuan ah Pathian hrangah na ṭuan si le, thuphan na per thei maw? Supervisor lo zoh le zoh lo kha thupi nawn lo si lo maw? Na tuahmi ziangkim ah khan na tlunlam zoh lo, Pathian lo zoh ringring ti na tuah tik, fel bik na tuah ding. Tlawngsa ih hmuahhmuah nan tuah tik khalah Bawipa ih hmin sunlawinak ah a si, himi ca ka zoh ti ne. A fel bik nan daithlang thei maw? Daithlang thei lo. Nu le pa an lo sim, an lo zohpi thei lo ding. Nan pastor pawl zianghman lo zoh ring thei lo, nan saya pawl lo umpi lo ding. Pathian hrangah ziangkim ka tuah a si, Bawipa ka rian si ti na ruah nan nei si le. Cun minung pakhat te nan hmuhmi khal hi Pathian hrang ka rian nan ti si le cu, minung pakhat kha nautat, nan nautat thei maw? Thei maw? Thei lo. Minung tinkim ah zo kha Pathian hmuihmel keng ih sersiammi kha Pathian hmuihmel na hmu si le, zohman nautat ṭongkam nan hmang thei maw? Tiah Bible kan zir zo kha tuih ah khan mi pakhat parah ṭongsia, ṭong ṭha lo, nautatnak, namthlaknak, Laimi pawl kan hman zetmi, Laimi lawng si lo, leitlun mi pawl, kanmah cu kan ṭha cuang, kanmah ih hrinhnam kan ṭha cuang, kanmah ih kawhhran kan ṭha cuang, midang an ṭha lo, kan innsungsang kan fel cuang, midang an ṭha lo timi mah le mah cawimawinak kan ṭong ṭheu maw? Nan thei maw cu ve? Minung tisa ih suakmi si kha vek pawl. Pathian hrangah ziangkim kan tuahmi si ahcun Pathian hmin sunlawinak hrang lawng a si. Tiangkam midang thawn kan pehtlainak khal a si lo, midang thawn kan riannak. Voi tampi cu thil mi kan bawm tikah mi kanmah in kan kawk ṭheu cu tiah. Cule mi thil ṭha kan tuah tikah khan kan parah tuah hai seh ti kan duh cu. Minung kan rianmi si lo, Pathian kan rianmi si. Amen. Pathian kan tuahmi thil ṭha nan tuah cakmi kha kha. Cun minung pakhat kha an thiam lo tikah khan kan kawk bet cu nu le pa, ai, bet mirang ṭong hi man thiam lo ti vek maw? Nan ti ṭheu nan ti. Kanmah cu mi pakhat in an thiam lo kha duh, nan duhmi si lo. Cun cancer nat duh kan um lo si lo. Um lo. Cuvek thawn sualnak a tuah rerotu hman khi an duh ih sualnak an tuah si lo. Khai sualnak sal sungah an tan ruangah an sung sual cin a uk ruangah an tuahmi si. Theihthiamnak nan neih ṭul cun ahcun Pathian hrangah a si, Pathian kan rian ti ahcun milai nan rian nan pehtlaimi hmuah duhdawtnak a nunnak khan nan nei ding a si. Amen. Success, hlawhtlinnak nan duh si le nan tuahmi ziangkim ah ca nan zir tik khalah, mi nan biak tik khalah, nan innhnen thawn nan pawlkom tlawng nan kainak, hna nan ṭuannak maw, Pathian ka rian si, minung ka rian lo, Pathian ka rian si ti nan thei ring. Cumi nan tuah si le a fel bik, nan energy, nan thil ti theinak, nan fimnak hmuahhmuah kha a zate nan hmang, nan tuahmi pa thinlung takte in tuah uh ti. Cumi nan tuah le hlawhtlinnak, pitlinnak si. Tui nan tuahmi kha zianghman lo si men thei. Tui nan tuahmi kha nan tumtahmi thawn a hlau tuk si men thei maw? Sihmanhsehlaw tui nan tuahmi te fel nan tuah tikah hlawhtlinnak lamzin Pathian sang ka lo. Tahṭhimnak ka tlawng, India ram ih ka tlawng sia hi Mirang pa hi California si ra si, amah MBA degree ngai ti. Hi do America ram ih degree la bik cu MBA si cu. Company hnaṭuannak maw? Cu sin ani kha a piangthar ih Pathian thu zir ih, PhD ngai theology in India tlawng already i zir pa si. A timi cu hi tawk lak a rel ṭheu. Company hna ka va ṭuan tikah ti. Keimah cu MBA degree, master, business administration in master ngah cu, nikhatnak in manager lai in khan ding hmang ka ti, a ti. Hna in ṭuan tir ih room pakhat ah khan ti, in ret ih file khat pi mi te air condition kam la a hlum le hlum si, a bal le bal si, file, ul file pan hman nawn lo mi pawl khi nitin te keimah lawng in pen tir a ti. Pakhat hnu pakhat in ko tir ih in ka lai ka peng rero ih ka thian fai si cu. Ka thinheng tu zarh ziat sung sung ka ṭuan a ti. Ani kha camera nan ra zuk thluh ring cu. A tuahmi kha. Cutikah ka thin a heng tuk nain ziang khal in ka ti, hna ka ṭuan in ka ti, ka okay zo si an ti. Cutikah okay, ka ṭuan ih cun. Cutikah neta bik ah zarh hnih zarh thum a rei tikah cun, he, cangvai na ong zo in ti, manager in ṭuan ka ti. Whatever test, cangvai Pathian lo tuahter ring ding maw? Mi nauta zianghman na siar lo mi, mi fel lo, nangmah na fel lo mi, mi pakhat na ṭongmi kha Pathian lo zoh ring. Na tlunah mifim, mithiam pawl le lo bawm theitu pawl pakhat na tuahmi si lo, lo zoh. Nangmah na santlai lo pawl ziang ṭong ko lungput na nei timi Pathian lo zoh ring. Mi hmuh lo ziang na tuah timi Pathian lo zohmi si. Mi hmuh ahcun kan fel thluh si tiau. Biakinn tla cun kan fel thluh, vancungmi vek lawnglawng fel si tiau. Mi hmuh lo ziang na tuah, Pathian ka rian si tiau. Tlawng ca na tuah, homework na tuahmi a fel bik na tuah, na tuah lo, Pathian lo zoh ringmi si. Amen. Na fala pawl tak lo sim ning. Tlangval santlai nan duh lo bikmi pa nan biak dan kha ziang minung nan si tiah lang. Fala, zo vek fala khal in an duh bikmi la cun vancungmi vek si an nem zuai zo si lo. Na duh lo bikmi tlangval pa ziangtluk in ṭongkam na hmang timi kha na sinak taktak langtertu si. An thei ding. Voi tampi zan tak an duh lomi pi zianghman an rel lo ti kha vek tlangval ka neihnak cun thih kha ka duh sawn ti an ṭong. Minung kha nang i duh lo ruangah mi duhtu duh si, nu le pa na duh, an lo duhdawt ve, a nu le pa na duhdawt ve mi si lo. Pathian in a lo duhdawt ve, kha nu kha pa kha duhdawt ve mi si, nang na duh lo ruangah si lo. Cumi par ziangtin na ṭong timi kha na sinak thu an teltu si. Tahṭhimnak ka lo sim ding. Biakinn sungah ziang kan tuah timi cu nan ralṭha, Pathian thu kan ngai ding, kan zir ding, nundan in zirhtu si. Company pakhat cu kum tinte kan tla rel zo maw kha. Kum tinte hi laksawng an pe ṭheu ti, the best employee shoe an pe ṭheu, laksawng an pe ṭheu. Ka dingah voikhat cu an CEO pa na ko ui, president pa CEO pa, rau law, sa te rau kha, tu kum puai kan tuah ding, ti pizza puai, laksawng a ṭhami kan pe ding an ti. Cule an manager, supervisor pawl hmailam ra suak ciamco cu, ngah ding i mi fel pawl, tampi ngah pawl kha ngah ding an zum aw tuk cu. Laksawng an pek tlunah, minṭhatnak pek tlunah tangka thawn cu cu maw? An zum aw tuk in a to liau liau le, ne ti bik ah cun van ko dingah. A dung tabik i to nunau nute pakhat khan vun pek cu laksawng ah min an vun ko, laksawng ngah ding an ti. Amah lam to bawl thin heng thluh cu. Khanu cu zianghman thil ṭha tuahmi kan thei lo pi, ziang khanu cu nan pek si. Zianghman nan ṭia lo, nan feh lo tuk a si an ti. Okay, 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 kha am riu. TV in vun play cu nan an zate hmu dingah. TV in vun play. Kum thawk ihsin ziang tuah ti le. President ma CEO pan ziang tuah ti le. Lamzin ah khin hnawm an rak ret hrim. A bal mi maw? An rak ret hrim i cumi kha. Tui mi fel zetzet pawl, manager, supervisor pawl khan lamzin fehnak nan hmuhmi kha an hmu le tin an sip ṭheu tin. An sip ṭheu. Zin ka pan. Khanu te cu ziang ti a ra lut i khanu te TV camera an rak zoh ring ti. A rung lut i a sar i hnawm pung a hlawn ring ring ti. An run piah tikah hmailam to pawl kha an mit khum suk thluh. Rel ding an thei lo. Pathian in voi tampi cu mi hmai, minung lam cun mi hmai kan tuahmi thupi deuh kan ruat i fel bik kan tuah ding mi si mi hmai kan tuahmi. Mi hmuh lo ziang na tuah tin Pathian lo zoh ding. Amen. Laksawng lo pe thluh ding cunah ka mi le sa hrangah khuat khat te tidai khuat khat nan pekmi khal hi ti vancung ram laksawng lo ret suk thluh si. Minung in nan tuahmi voi tampi an lo namthlak ding, leitlun nan umnak, midik lo tampi nan um ding, company hna nan ṭuan le tlawng nan kainak hmanh ah si nan hnen lakah cumi lak Pathian laksawng tiah hmanh lo laksak thei si lo. Nan tuahmi Pathian hrang ka rian si tin le hlawhtlinnak success hrangah guarantee cumi principle si. Cun palinak ahcun Thlarau Thianghlim hruaimi a ukmi si uh. Rom bung 8 cang 14nak ah Thlarau Thianghlim a hruaimi pawl lawng Pathian fate an si. Nan tuah dingmi zianghman thinphang lo, thinbang lo. Pathian ih a hruaimi nan si ding lawng kha thupi. Pathian ih a tumtahmi nan khuaruahnak lo uk i, nan thinlung lo uk i, nan nunnak pumpi kha a lo hruai ding lawng kha thupi mi si. Voi tampi thinlung, kan thinlung a bangmi cu ziang si ti le, milai kan thinlung a bang cu Pathian ih in pek dingmi kha kanmah in kan hawl ciamco ṭheu ruang kan bang lo ciamco kha maw? Matthai bung 6 cang 30. Pathian ih thluasuahnak, hlawhtlinnak ih Pathian in pek dingmi si, kanmah ih tuahmi si lo maw? Cumi kha kanmah ih zuam ciamco ding, hlawhtlinnak kan zuam si lo, kan tuah dingmi kha kan tuah ding sawn si. Pathian Thlarau lo ukmi kha nan thinlung sungah Pathian a lo hruaimi, nan zuam dingmi cu kawhhran ah program ih tel tam kha si lo. Program ih nan tel tammi cun Pathian Thlarau thawn nan pawlkom a rak nai sinsin tertu ding ih hmanrua men si. Si lo maw? Fiang maw? Cumi sawn cu. Cunah cun Philippian bung 2 cang 13nak hi keimah nunnak ka duhmi mi Baibal cang si. Nan sungah thil ṭha tuah duhnak nei dingin Pathian Thlarau nan sungah hna a ṭuan si. Pathian a tumtahmi, nan a lo tumtahsakmi le a lo duhsakmi duh dingin duhnak nei te dingin nan sungah hna a ṭuan ti. Cu duhnak nan neihmi kha ṭuan suak nan sungah Pathian cu hna a ṭuan lala a si. Nan nunnak a thupimi cu biaknak doctrine pawl a ṭha, Bible the a ṭha, program a tel a ṭha, cangvai a ṭha, cleaning volunteer a ṭha, hlazir a ṭha, hnaṭuan a ṭha. Cu pawl hmuahhmuah a thupi bik cu nan sungah hnaṭuantu Thlarau Thianghlim kha a aw nan thei, a lamhruainak kha nan thlun thiam ding. Pathian Thlarau hi Bible sungah lo hruai thiam ding. Pathian Thlarau Jesuh nih a ti, Thlarau Thianghlim hi ka run thlah ding, cumi cun ka lo zirhmi hmuahhmuah Bible thiam ka lo zirh, a lo theihter thluh ding a ti. Cun mi lakah tiah cu ci hmai ah ṭong ding nan thei lo hmanah ziang ka ṭong ding ti a lo zirh ding ti. Fimnak lo petu ding, fimnak Thlarau Thianghlim tawk hla kan sak ṭheu ka maw? Tuan hla cu Bawipa lo duh bik, fimnak Thlarau lam a hruai tiah Thlarau nan nunnak Thlarau hruaimi si. Nan tuahmi ah nupi pasal nan nei ning tla ti, fala tlangval nan duh ve ten hmaisa bik Pathian ah thla cam. Bawipa, hi nu hi pa hi ka nupi ka pasal ding a si maw si lo? Tiah thla nan cam dah maw nan nih teh? Nan cam maw? Ningzah ding lo ka maw? Billy Graham nupi tla thla cam ko maw? Mi maw thla cam ding a thupi bik pakhat si kan nunnak ah nupi pasal hi thla cam ding si. Cule a famkim lo tikah, a sinpi lo, a famkim lo tikah cun kan thin kan te kuai ṭul maw? Ṭul lo kha ka lo sim cia ding ti. Pathian in a hrang lo retsak cia a tikcu te a famkim ding. Pathian in a hlan hmaisak ṭul cumi lawng si. Cun kan nunnak a thupi Thlarau Thianghlim in himi hi ka hrangah ka rualpi ṭha dingah si maw, ka nupi pasal dingah si maw, ka hnaṭuanpi ding si maw, kan hnaṭuannak ding tiang, kan umnak ding tiang, himi hi a si maw timi nan ruah tikah cun Pathian in lo hruai lo um dah lo. Nangmah na hnasen na tun ruang a aw na thei thei lo sawnmi a si. Na thinlung ah fiang tein hi ka nunnak ding, ka umnak ding tiah fiang tein Pathian lo hruai dah lo um dah lo. Ziangtile Bawipa cu khaltu kan ti si lo, Sam 23 ah. Tuu khaltu in tuu khat vekin Thlarau Thianghlim na khuaruahnak sungah, na thinlung sungah nitin te a lo umpi, na khuaruahnak sungah himi a ṭha lo ti lo sim ding, na fehnak lam ding lo sim ding. Cule ziang hna palh thei lo. Hlawhtlinnak nan duh si le, be led by the Holy Spirit, Thlarau Thianghlim hruaimi si. Amen? Amen. Thlarau Thianghlim nan sungah lo hruai tikah ziang tu nan ziang tu lo dodal si le, lo nek thei lo. Siatnak timi lo nek thei lo. Nan hrang piahnak maw cu, nan hrang thil hlawknak men ah can ka duhmi si. Cun panganak, principle panga kan sim ding maw kha? Be a servant. Siahhlawh si. Kan atu tampi hrek ka cu tu zo la. Saya ṭuan cu kan paih cu. Mi hmai ah ti di di mi sim kan paih cu. Siahhlawh nun paih, nun nei lo tampi kan um kan ram ah maw? Na Jesuh Khrih kha leitlun a rat tikah lal vek na ra maw? Ziang vek ra? Sal vek ra ti. Mark bung 10 cang 50, even a Son of God, Pathian Fapa, Milai Fapa hman kha, Milai Fapa leitlun a rat tikah mi rian, mi rianmi si loin mi riantu ding a ra ti. Ka mi riantu va si u, hlawhtlin nan duh si le. Mi riantu nan si le, rian ding nan hmuh lo caan nan nei lo ding. Mi uk ding nan tum si le, nan uk theimi an um nawn lo caan um ding. Mi riantu kan si kannih kan zate. Pastor i kan zate kan rian. Pathian kan rian i, Pathian rian kan kiangkap milai pawl kan rianmi si. Fiang maw? Nan innsungsang ah seh, rian ding nan hawl ding. Tikcu awl ah ṭuan, hnaṭuan kan nei lo, company hnaṭuan khi kan hnaṭuan si lo. Khi cun kan nunnak khi kan nunsan si lo, company hnaṭuan. Company hnaṭuan cu ziang a si, kan ei hawlnak men si lo maw? Company cu kumkhua lo a hlo ding. Sihmanhsehlaw kan rianmi taktak cu Pathian si. Na innhnen, na kiangkap ah, na miphunpi, na kawhhranpi, leitlun minung pawl hnenah Thuthang Ṭha sim le Pathian ram karhzainak hrangah Pathian riantu kan si kannih. Cumi lungput nan nei le ziangtik hmanah hnaṭuan nei lo ti nan lo, zei daithla sulvu, TV zoh, Korea ka zoh, tahrin nan um dah lo ding. Na caan sunglawi tein Pathian ṭhatnak hrangah, tahrin ah Bible siar kha nan zoh thei si lo maw, Pathian thu ziar midang hrangah hman ṭangkai si thei dingin. Cumi cu nan nunnak a lakin cu nan khawhral dah lo ding. Siahhlawh lungput nan nei si le, zo hrangah thil ṭha ka tuah thei ding. Tahṭhimnak caan awl nan neihmi ah thla nan cam thei, Pathian thu nan sim thei, phone nan sehmi hnenah thu thil ṭha nan tuah thei, Mirang ṭong nan thiam, midang nan zirh thei. Bawipa Pathian rian in midang hrangah ṭhatnak, midang siahhlawh cun amai interest, amai lungawinak kha ruat lo. Midang Pathian lungawinak a rianmi, a Bawipa lungawinak a ruat i midang ṭhatnak hrangah nungmi si. Amen? Amen. He ta ka nunnak tetti ka lo khan ding tam tuk um. Pastor ka ṭuan hlan a si, i social work ka ṭuanmi pastor ka ṭuan hlan, cozah hna ka ṭuan lai an ti. Holiday pawl cun kum khat ah ni 30 lai kha off kan nei. Holiday, vacation pawl le sick leave pawl maw a zat ten. Pathian zaangfahnak ka dam sick leave ka lak lai man ka thei lo tuk si. Ka rai bur kum khat cun ni thum maw ka lak. Cu lawng si ka thei. Ka off hmuahhmuah, ka holiday vacation le holiday hmuahhmuah kha ziang hrang ka hmang, community midang hrang si ka hman ṭheu. Ka nun hi Bawipa Pathian le midang riannak ka nunnak ka hman si. Zo minung Lai Hakha le Falam ti um lo, kan kawhhran member ti um lo, khami ah Laimi zate ka kiang nai bik. Tu cu kanmah kawhhran sungah a ṭul bik tiang midang lengah kan bawm thei lo men mi si. Kan tikcun daih lo ruang. Zo ti um lo, na bawm theimi zo hrang thil ṭha ka tuah ding Bawipa in hmang aw tiah na nunnak na hlan si cun Pathian in midang thluasuah petu na lo hmang. Pathian tumtah hrang nan nung mi ti sawm. Leitlun ziangha in tuahsak tiah ruat hlah. Ka nu le ka pa umau kiangkap in ziangha in tuahsak, mi ziangha in tuahsak, leitlun ziangha i pek ti ruat ding si lo. Kan thluak kan ruat nawn lo. Siahhlawh lungput nan nei si le, leitlun hrang ka nunnak hi, ka caan hi, a ti. Jesuh Khrih cu ziang ti a ra. Jesuh Khrih lungput vek nei u ti. Jesuh Khrih cu Pathian sinak a nei nain, Pathian sinak kha tanta le leitlun ah sal vek a ra ti. Philippian bung 2 cang 5. Cumi lungput kha nan nei ding a ti. Cunah cun midang rian ah na nupi pasal nan nei lai ding. Cumi lak kha na thu i umter va tum dah lo, na nupi pasal midang zohman, nu le pa na unau kha. An hrangah ziang thil ṭha ka tuah thei ding timi lungput nan nei. Cunah hlawhtlinnak Pathian lo hmang. Nung tampi riantu dingah Pathian lo hmang. Amen? Amen. Cumi cu zumtu pawl lungput si. Midang in ziang in tuahsak, kan hrang thil ṭha ziang tuah lo. Ka duh thu in an um lam lo. Midang thil ṭha kan tuahmi voi tampi cu, thil ṭha kan tuah sungmi kan uk duh ruangah voi tampi tiah. Thil ṭha kan tuah sung kan thu i um lo le kan tuahsak duh lo pi tiah. Si lo, khami kan i uk duh ruang si lo. Anmah kha Pathian thawi naih niam awk theinak le kan thil ṭha kan tuahsak mi si. Kan bawmnak kha maw? Cumi kan ti cu nan nun hi nanmah hrangah si nawn lo. Midang hrangah, midang riantu dingah si. Cumi cu lungput si. Kan nunnak Pathian i principle in zirhmi. Pakhatnak ziang an ti? Number 1, Pathian pennak rel, Pathian duh bik si lo maw? A pahnihnak ah? Oh. Hi hi ko ti, teaching khi tampi cu a ṭha sawn kan ti ṭheunak ti. Tu kan simmi kan theih hnu panga, principle panga maw? Guarantee success life kan ti ding, Mirang ṭong kan sim sila cu. Hlawhtlin tengteng nunnak lamzin nan duh sile principle panga. Pakhatnak ah Pathian number 1 ah duh bik. Pahnihnak ah do everything for the glory of God. Pathian hmin sunlawinak ziangkim tuah ding. Kan by heart ding maw? A pathumnak ah ziangkim kha Pathian hrangah tuah. Do everything as doing for the Lord. Pakhatnak kha Pathian hmin sunlawinak maw? Ziangkim nan tuah ding. Pahnihnak, pathumnak cun ziangkim nan tuah tikah nan tuah milai ka rian ti lo, Pathian ka rian tiah ruat uh. Company hna nan ṭuan kha le caan nan zoh le. A palinak ah cun ziang si? Thlarau Thianghlim ih hruaimi si uh, si lo maw? A panganak ziang si? Be a servant. Mirang ṭong kan ti dik dingah a tawi sawn bang ti. Pakhatnak cu love God the most. Ka cawn uh, love God the most. Love God the most. Pahnihnak cu do everything for the glory of God. Do everything for the glory of God. A pathumnak ah cun do everything for the Lord. Do everything for the Lord. Do everything not as for men but as serving the Lord. Maw, do everything for the Lord. A palinak, be led by the Holy Spirit. Be led by the Holy Spirit. Always be led by the Holy Spirit. Always be led by the Holy Spirit. A panganak cu be a servant. Be a servant. Kan sim sal ning. Pakhatnak. Love God. Pahnihnak. Do everything to the glory of God. Pathian hmin sunlawinak tuah. Pathumnak. Do everything for the Lord. Palinak. Led by the Holy Spirit. Led by the Holy Spirit. Panganak. Be a servant. Siahhlawh lungput. Innsungsang nupi pasal khai ti. Hlanlai kan leilung ah cun, kan leilung kan pupa san ah cun pa an rak lal cu, leilung tlun ah tlangcun pa an lal, cash pawl nu an lal maw? Nunau lal nan duh le cash ram ah, pavai ah, India ram ah. Innsungsang lal timi maw? Um lo. Servant veve kan si, nupi pasal ah kan rian a ton maw? Cumi nunnak taktak nei cun innsungsang lei tlun vanram si. U le nau lakah lal, mino pawl te lal um maw? Uktu um maw? No. No. Siahhlawh nan zate in si na, Jesuh in nan lakah a tum bik si duh cu nan zate ih sal si seh ti si lo. Nan zate mi riantu si seh ti. Cumi nunnak nan nei cun lei tlun vanram si. Zofek lungthawn nan le. Cumi si. Tlawng nan kruk kruk kha nangmah duhdan um kha ti lo. Ziang han ṭha thil ṭha ka tuah thei ding timi lawng nan ruat ding. Cumi si Pathian hrangah maw? Cumi nunnak principle panga nan nunpi cun, tunu kum 5, kum 10, kum 20 ah, leitlun Jesuh Khrih a rat lo rih lo sile, nupi pasal nan innsungsang leitlun vanram. Kei nan innsungsang leitlun vanram vek si maw ti kan la zawh ding. Na, minung pakhat a lungawi lo nan hmuh sile nan ruat thei. Ka rualnu hi Pathian hna duh sawmi nei. Tulai te ziang han a duh deuh Pathian hna ti mel maw? Thiam maw? Pathian hna duh sawmi kan nei lai fangah kan thinlung in halmi nei, duhbetmi nei. Cun Salm cang an ti a ti. Bawipa Pathian hna duhbetmi zianghman ka nei lo ti, Bawipa cu ka hal tu si lo maw? Kan nunnak beisei mi lungawinak dingah Pathian kan nei le tawk cumi nunnak si. Cun kan sim ṭheu kha. A dimnak kan sim ṭheu. Fala pakhat in tlangval pakhat a nei, tlangval pakhat duh tawk lo, midang duhbet ring sila, tlangval pa duh kem. Lungawi thei lo sila tio. Na tlangval pa kha nangmah, cun tahṭhimnak tlangval nan nei, na tlangval pa nangmah lawng laih kha lungawi tawk lo, fala pahnih pathum ret ring sila, na lungawi kem maw? Pathian kha kan lungawinak a famkimnak ding sawn. Cun Salm cang an a ti. Pathian ah delight in the Lord a ti. Pathian ah na lung diriam awla, duhdaw bik awla tin. Pathian ah lungawi awla cun na thinlung, He will give you the desire of your heart a ti. Amen? Amen. Nan thinlung duhnak maw lo pe ding. Pathian ah nan lungawi hmaisak tu. Voi tampi cu Pathian ah lungawi lo, Pathian ih thluasuah lawng kan duh. Minung tampi in Pathian in in pekmi thluasuah lawng kan duh, amah kan duh lo. Damnak kan duh, amah kan duh lo. Fimnak kan pek, a fimnak pek kan duh nain amah kan duh lo. Amah kan nun a lalnak kan pek lo ruangah thluasuah tampi kan sung ṭheu si. Amah na duh bik ih, ziangkim na tuahnak ah Pathian hmin sunlawinak tuah ih, ziangkim na tuahnak Bawipa hmin ah, Bawipa ka rian si ti na ruahnak na nei. Ziangkim na tuahnak Thlarau Thianghlim lamhruainak na nung ih, thla na cam tikah Thlarau Thianghlim lam a lo hruai thla cam aw ti. Na neihmi hmuahhmuah uimi na nei, na caan hmuahhmuah na hmannak si ziangkim ah. Cuihsin, Thlarau Thianghlim lamhruai servant siahhlawh lungput na nei, zovek minung thawn nan um khale, an ṭha riantu, an nunnak, an thu va eltu si lo, riantu ṭha na si ahcun Pathian leitlun na nun sung hmuahhmuah, zovek minung thawn ziang dinhmun nan um khale, success, hlawhtlinnak timi kha Pathian lo retsak ciami si. Cumi cu amah khan Kawl ṭong kan ti le, Mirang ṭong guarantee, Lai ṭong kan ti le cu a ciang kan ding, a ciang, hlawhtlinnak a cia lamzin Pathian ret sak kan si. Tiang zate in thluasuahnak pe hram seh. Amen.